Okonyora ore abanto bande bagokoboria ng'aki ng'a nkwanywa amabono ee, gwakanga omwakorania nere. More na bichuchu gwakanga okorire. Okoboria ng'a emiaka ere enga baikire, gwakanga okorire ochakire esukuru, gwakanga okorire, ire enga aikire. Goaka gokore, nakora form four, aba na school fees tare kogoakanesi. Onye gochaete abanto, okogochaete abanto ochaete pi. Yaani omonto akogokwania iga kwarora ng'a agotiringa. Omonto ogochia koragera mwago omorigereretie buna akobega. Kwamoa naende kwamochakana, yaani abanto ebakoragera ng'a mbari moyo. Gaki ense eye gaki omonene gaki ndiyo arache bono ense eye. Get the point, take a step forward.